Ne, anya ta imulmulam, Danilo. Kita man yung damagang pailaang manang. Ha? Nagadumot anyog daytan. Weng, tapno agserbimot lang alad dito'y nagbidangan ti dagata, manang. Ha? Aguray ka. Apay akasla nayalis ti muhon ijay puun ti bayabas. Dimenden samot dito'y ayan ko, Danilo. Ne, unay matikas na pa nagkit-kitang kanya akon, manang Maya. Pagbalinimot nga agum ako ni titaga. Naisaan mo't akasta. Mas daawak laeng. Kat anyat amom ngay, no pinagaangawan da nga inyalis. Awan tinangkuti dita, manang. Awan mo't umay dito'y. Tadadag iti aso bantay ko. Kasla na yakar mo ngamin manen. Manin nga. Anyat kahit mo asawan. Kanayon amayakar day ta amuhong. Imahinasyon mo lang day ta, manang. Pasit siguron ti panagbakit mo day ta. Kumapoy ti memoryam. Iso adimon malagip ti ayan day ta amuhon. Di ta talaga ti ayan na. Saan nga imakar? Ha? Ay, wala ta Ila akong kidi day talotay, manang tagatangag. Ha? Kat pagyanak ngayon no ilakok ti daga kabagis. Kit iba atim la dyan nagtuunan ti balay mo, amana. At dala pagyanam, mayatain. Aw mo ilat mang tawid. Tabakit kamot abalasang. Ngam siya ngay. At daanak ko apatawidak. Kit nay, kurang ti patawid ko. Kat noan niya ti adda maipatawid mo akat anusan da. Pagbabasitan da kabagay. Kunak man no dito'y tayan ti buddang ti dagayo kan ni Auntie Maya, tatang. Ide, ngam ita sa anayin. Anya? Ay, sa dino nga ron ngay tayan ti husto a buddang. Ditoy, ngam saan pa a final data? Ha? Ti amok nga ron kit ijay pa'y din. Nalawlawa ti kukwak ngam nantiyaw. Agad kitaan nyo tatang tanay. Amangan no nalawlawang agpay ti kukwayaw. Amangan no basbasit lang kan ni Auntie. Tawam mo't anak kanasawa na. Hun nga raw, no kaya't nakidi pa'y akit ila ako ng tidagana ta hulugak. Ako, damagan nyo kan kuha na tatang. Ang pag nadanan nga nyo ilakunan. Ikit mangibati iti basit Ibati na dyan nagtuunan ti balay na. Rumbang laan nalawlawa ti dagayo ata daan nakyo. Tapno damot ipatawid yo kada kami, tatang. Day tangarot ti pampanunuta kanak ko. Ngam di kay madanagan. Tay aywag nantiyaw. Tay ilako na itinalaka ti dagana. Uray hulugak no kayat na. Malangarod tatang. Ngam na di yo kumaliplipatan na siyak ti inauna nga anak yo. Isa rumbang laan nalawlawan to titawidag adaga. Naimbag nga orasyon, ti. Anyat si Dayo? Nangan kayon? Nay, si kamot gayam, liryo barok. Jakpay nangan, urayek amalin ay jayin na poy. Agluto akto no madamdama iti dilis asidaag. Di kay agluton iti si Dayo, ti. Nangyagak iti si Danyo. Prito nga ikan. Kantorta sa bunganay. Ay nagimasan. Ibatik dito lang misaanan, ante. Mala, taibalis ko biit, liryo. Saanan? Tagdiretso ako niti trabaho, kante. Indagas ko lata si Danyo. Ay naagyaman barok nakasingsingpot ka kanyak. Si kalat ka anak anasingpot kanyak. Gaputan na singput kayo mo't kada kami, ante. Mala, mabana ko, nante. Mangan kayo ton. Wan, Leryo, agyaman manan. Nakasingsingpot at talaga day tanga anak ni kabagis ko a Danilo. Kadagiti talo nga anak ni Danilo. Ni Leryo ti kasingputan. Iso tinaasidagon ay kanyak. Banag apakaragsakak launay. Siyak ti burida. Iso arumbang la asyak ti kaadwan iti tawid, tatang. Ni, apay nga yakasta. Siyak tasyak ti inauna miya. Buridak ti rumbang akaadwan iti tawid. Saan nga inauna manang? Inauna kit di kasta ti patakaran no may papaniti tawid. Ala, di kay agrikyaran, Brenda, Mia. Sana lay tataw-tawid ti pag-apaan nyo. Si bibiyagak pa lang. Ngam pag-apaan yun day tabanag.
Urayin nyo pa'y amatayak. Sayo alain ti tawid yaw. Saan mi ngal almanen, tatang? Ipalpalagip milaeng. Nangruna kanyak, tasyak tinauna. Siyak kumati kaadwan iti tawid to. Siyak tasyak ti burido. Anyat pagsinsin nung bata nyo, aya. Manang Brenda, Mia. Dayta amiya ibagbaga na kay din nga isukano ti kaadwan iti tawidon. Siyak tasyak tinauna. Mala, tapnawan ni Riri. Pagpapadaan ni tatang ti ited na atawid tayong anak na. Saan na mabalin siyak ti kaadwan. Siyak apaya si kangay. Husto daytan ko nakmat. Di kay lagbayin. Di pala na ipaima kada kayo dagit atawid. Ngam pag-apaan yun. Maturog kayo gitin. Rabiin. Manang, katanga kong talon mo. Uray, tadi mo matlama si kasaw. Ha? Kat no ipatpatalon ko day jay iti kasinsinta. Siya kung timang talon, manang. Kabsat nakmay. Siyak tikang runa na apang ipatalunam iti dayjay. Wen, ngamjak ila ko day jay, Danilo. Sino kumatimang tawid taw? Kat awan mo't anak mo. Amangan no almanin to ti sabalin ton matay kan manang. Saan? Jak ipalubos ang mapasamak dayta. Anyat maramidam ngay no natay kan taon. Kat, jay talon mo ngay. Adamot taltalunam. Kaasimot jay kasinsinta. Awan sabali apakitalunan na. Basta sublata kung atalunan da manang. Sa nabalay, tagbingay tamot iti maapit. Kasaritak tupay nga rod ni Insan Pidaw. Narigat mat no basta sublatom latan. Ne, apay ano idendin manin to'y mohon dito eh. Nagadayo mo ti ayan nan. Ije mo't abanda ti amok nga ayan da ito ide. Bay amon no di tati ayan na. Day tati final. Kamali siguro ididamo. Inyakar samot manan ni tatang. Isublik da ito eh. Ay saan? Di tangarod dayan na. Ikadamki din. Saan mo't adito ti ayan da ito ya? Di tangarod. Di kakit agyaman talumawat itawidam to kin ni tatang. Madi, tagsasaor miya. Kasimot na antimaya Gaputan na singpot kung sana matagtagari. Kastantar aramidin nyo. Or aramidin nyo nga. Apay, anyat madi nga inararamid mi aya katawan mo. Saan tayo kumaagundawayan ti ginasingpot ni ante? Kaasimot. Uray tawan asawa kan anak na. Bagi na laang ti pampanunutan na. Oray pay. Naan niya ti para kin ni tatang. Isulang Di tayo almanin ti saan tayo ako ko, Mia. Kasanungay manang. Nakapanunot kan? Ila ko mon di dagam kanyak. Uray inutag kabayadan. Saan ka bagis? Jak ilako. Kay numatay kan, di sayang. Awan mang tawid. Basta jak ilako kabagis. Iso apasensya kan. Talunag nga rudain. Paras pasak no bigatan. Nakisarita ni Insan Taapidong. Lumabalin. Uray ilas na itan atalunan. Tasublatem to kano inton umay atawan. Ay sana. Sakti priority manang. Takabsat na. Basta sublate kon. Tanakasaganan ti imulak. Nangina ti bagas ita. Iso amulaak iti pagay. Kasaritam tong arod ni Pidong. Saanin? Apay sino dito apidong aya? Dagana aya, tabasapol pa ila kasarita. Basta trabaho kong day jay manang. Sa nabalay, tagbingay tanto iti maapit. Sikat timang talon iti sinublat ko atalon ni Antem Leriaw. Amo yumot nga da trabaho tatang. Ken maysa. Apay ngamin ang sinublat nyo no saan yumot gayam amasango at trabahoan. Masangok, basta dakadwak. Tulungan na ka. At dapat trabaho tatang. Lipasan mi pa'y balay nga aramidon mi. Ala, takamin ka ni Mia ti katulungan niyo amang trabaho iti dayjay tatang. Uray tawang mo trabaho mi kin ni Mia. Ha? Malagarod. Naimbag kayo pa'y tamuda katulungan. Yung talalaki akabsat yaw. Awan pakibiyangan na. Sana kasta tatang? Ay di ka nagsaw. Pudnumit nga may nga awan pakibiyangam. Kontrabida ka pa'y nulat duma. Ngam sa dino ayat ti talagang ayan day amuhon ande.
Nadlaw kumot daytan, Lirio. Ngabjak la nagtagtagar eh. Amok asaan nga ijay tisigod nga ayan na. Naidendен iti ayan nyo. Un nga ron. Asino ngay nga tatin ang idandan? Ni tatang samit. Paimantay sublik to iti sigod nga ayan nante. Ala, baybay amon ka anakan. Amangan no umanay tumanen apangapaan jay amamken kadaytan. Kas jay nan, awan problema kanya. Jak kahit tikas dyan nga style ni tatang ante. Uray dagiti kakabsat ko. Imala da iti ugali tamak. Adag agum da iti daga. Pagapaan da pa'y kiti ti tawidin danto adaga. Ti kayat da, adaw kadakwada. Sa bali nga rod ti ugali dagijay akakapsat mo. Di da pa'y pumansin no daduma no masabsabat ko ida di takalsada. Ala, siya kung dagkid daw iti pasensya kada kayo ante. Numatubngar ti mading aramid da, umihingar damat. Umdasla pangapapaan da kada tao. Di da kayat ti makorektar ante. Ala, bay amon ah. Naimbag pa'y ka tanasingput ka, Lirio. Itultuloy mo ti panagsingsingput mo, Barok. Taday tanto ti mangitundaken ka itinapintas a masakbayam ka anak. Ante, manulat tawanan tinabatbati a panagbiagyo dito rabaw ti daga. Asinon tungay ti pangipatawidan nyo iti mapanawan nyo adagayaw. Ha? Apay anadamag mo day ta, Brenda. Madamag ko lang mata, ante tanawang maanak yaw. Da kami ti kaasit ga nakabagyan yaw. Tadudwa kay ngaron nga agkabsat ka ni tatang. Saan mo ta mabalin ni tatang ti pangipatawidan nyo? Talakayan. Saan mo langan nga agbayag ti panagbiag na? Isa kapilitan, ada kami akaanakan nyo ti pangipatawidan nyo. Saan aya? Ha? May maya mo lang, ano nalawag ti saritaan nante? Narigat ngamin ti aga-apay tunawan kayon. Iso nga itata si bibiyag kay pailaang, ibagayon na asino kada kami ti pangipatawidan nyo. Mangpili kayon iti maysa kada kami. Kano siyak ti da kayo, jay inauna ti pilyan nyo. Ha? Di kay agdanag ante, tano kumapsot kayo, siyak ti mang bantay wano mga sikaso kada kayo. Ilutuan kayo ito itikan ninyo no nakapsot kayon. Saanen balasang ko. Kabaelak matkit day nga uray awan mang tulong kanya. Ay makamu kayo nga ruda. Basta laglagi po nyo timbagak atanay. Narigat taga-apay ito nawang kayo nantay. Iso na sisaya atay addan pangipatawidan nyo iti mapanawan nyo asa ni Kwayaw. Agawid kan, Lirio. Malimon, Barok. Amangan no sa pulen da ka ije balayo. Dito yaksan ang maturog ante. Anya? Inton sa pulen na kajay amam. Dakkel ako nante. Saan ako nga ubing abasit. Kat addan sapay trabaho no bigat. Awan nante. Day of minton bigat agbiyahe ti busme. Ay, kasta ay ah. Ay kat makaamo ka nga rod ah. No siya kay kayat ko taad da kadwa. Masya nakarod kada kayo ante. Awan kad kadwayo diti balayo. Iso akaduan kayo man. Uray sagpaminsan lang. Nasingpet ka talaga kaanakan. Kanayon nakpay nga ikan iti sidae. Ken kanayon nak nga ilutuan tunggal adda ka dito ibalay. Kat anyat serbik nga adda dito ingay no di kay ilutuan anti. Awan mo't sa bali amang tulong kada kayo no sana siya. Takas jay mo't nga rod absat yo. Di da kay pa'y malagi papasyaran dito ibalayo. Sala umay no aday baga na may papan iti daga. Imay man kit di kalmanen ah. Pilpilitan nak amangila ko iti dagakken kwa na. Hulugan na kano. Anya? Di na lang arod sa asikason ti daga na. Nayunan na pailang. Wan nga rod. Sumalugan tipig sa di amayo. Rebeng na nga ginanan. Kastamot nga rod ti bagbaga kante. Ngamdi mo't agsarsardeng agtrab-trabaho. Sapay mulaan na ti saan na adaga. Anya? Ada nagnireklamo idi na minsan. Minulaan na jilabos ti daganan ti. Una yun day jay nga amayo. Saan amapnek iti addaken ko ana? Wala nga rodan ti. Dayta ti dilawak iti amami. Asino ti sumurot iti talon. Tulungan da nga garadaw. Si Galeriaw.
umay ka, tulungan na. Agtutudo tatang. Mayat kid di kastoy apanaganado nalukneng ti maaradaw. Agkimkimat pay. Delikado tatang. Saan akum na day ta akimat? Mapana ko no di ka umay. Di kay rumaran. Talapig sa titudo ken kimat. Delikado tatang. Sakit ti isuro mo. Nabayagan na kastoy tar aramidag. Umjak mo't makimkimat apulaos. Si bibiyagak pa'y mo't lang aging gayta. Hik! Agawa mo't tago na unay mo dito anwangan. Ala, agawa am ti magnatanay. Malami na kong. Kaya't kung tagkapay. Hik! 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 Alay! Kailas tanda ito'y akinilang. Aginanakan taunwang. Manang, agrubot kayo tentay kitaan ni tatang. Nakimat ka no. Anya, ala! Ay na, dayto yan ti bagbagak. Kunak ngamin asandan arumwar. Ngamrimwar dalata. Ala, intay kitaan. Naimbag lang ang tasan kayo anak tay tatang. Huray siya. Tiyamok. Kanibo sa anak ko. Nasakit yung ulok. Kinkaslay miro ti panagangis ko. Bunga siguro ti pan nakakimatyo day tatang. Ti pagyamanan tayo saan kayo anapuruan. Nga masapol nga agpaagas kayo latta. Naganaw ang makimat dita. Apay sakpay. Ala, di kayon agsangit. Agpapigsa kayo kitdi. Tapno daras kayo agimbag, tatang. Kumusta ka, Danilo? Ne, apay ngagsangit ka ngay. Manipod na kimatak. Diyak mawawatanin ti bagik manak. Adon ti marikriknak. Malagdandanagak pa yan. Kan nasakit ti marukong ko. Marigatanak pa'y gagangas. Nutantuma. Jakul baka trabaho na imbang manag. Anya, ala agkararag kalata kabagis. Ininot to ti panagimbag mo. Wadan. Jakul baka trabaho. Kasalon ti talon ta. Jakul masukay. Baybay amda kita. Tada ni Lirio ang mga sikaso. Kanda gitidwa a babae nga anak mo. Manang, bayat ti panagsakit ko. Ano ti mama amiris ko. Nagbalilak nga agom iti kalabas. Ha? Ti kayat ko, almalik amin na nag-aaba. Gabita, jakbot karon masikasong. Sana nasaya at tiagag agom kaya bitisan ako kwa, manang. Nasaya at mata na amiris mo dayta, Danilo. Wan, husto ka. Mapnag ka iti adakan ka. Di mon almanen ti saan mo mata kukwa. Ta saan anasaya at ti kasta. Pakawalindak ko ba, manang? Ni Apo Diyos ti pagkidawam iti pamakawan, Danilo. Uwan, manang. Kanayon nga ikararag ko na ita. Mangan kayon tatang. Adto ti kanan nyo. Ha? Apay, panlanganin na ya. Kawan, alas 12 ni taldaw. Pangaldawan Mia, subwa mo ni tatang. Wan manang. Ay, sino kay tayay?
Ni Mia wano, Brenda. Aday takay manan. Nalipatan nyo man tinagan kon. Siyak ni Brenda. Ni Mia ti Maysa. Ay, awanan. Mataglilipat ako. Ang sakit manin ti barukong ko. Ah, Marigata na aganghes. ina. Makapadanag kay Mat. Ay, ala, tailutok tabaro kong yo. Payas to'y di mapaspasama kanyang. Dusak samot tanda ito'y. Ah, Sana kayo. Di naktultulaan ng anak ko. Di kaya agagagom. Nang ronalusan niyo ako pa. Maditikas na. Tatang, Nagsingsingpit kayo, anak ko. Wayne. Di naktultulanan. Tanamiris kung naging jaya bindot ko. Nasaya at kumala ang taramidan niyo, anak ko. awanan ni tatang. Di na nalasatan dagiti timpuar nga agduduma sakit na. wan nga rod manang. Makaikawa mo't ti kaawanan ni tatang dito'y balay. At least, nakapagpakawan ni Tibasol na, sakba nga impulang na tibiyag na. Wen nga rod Ay, pudno ti imbaga ti amata yo. Sana nasaya tagbalin nga agong. Pasensya kayo no adaman na ibagbaga kiti kalabas saan nyo nagustuhan. Oray siyak mat Amok ang nakaisawa nga iti saan amay parbang iti kanlabas. Iso asori mat Agkakabsat tayo. Isong agpipin na sinsya tayo. Awan ti sabaling agsisinakit. No saan ada tayong agkakabsat. Nakapsuta kon. Kat iti mabiit. Amok nga ipulang kon ti biyag ko. Isu asakbay amatayak. Kayat ko pa'y nga ibagakan kaliryo. Asikan to timang tawid iti sanikwa am apanawa. Anya? Sika tinakarignaak iti pamatag ti maysa kaanakan. Nakasingsingpot ka kanyak. Isu asika tinapilik apang ipatawidan iti mapanawak adaka. Anya? Apay nga asaklang ante. Jakmat almanan day adaga. Basta, sikati impanagan ko iti dayjay. Sikati kayat ko amang tawid iti dayjay. Kat adakan ka no ibingayam dagiti kakabsat mo wano saan. Desisyon mo dayta, Lirio. Jaket abukutan timpatawid nanti kanyak. Manang Brenda. Mia. Iso pagbibingayan tayo atanlo dayjay. Anya? Jakayat nga dad-adokan basbasit titawid na. Tigayat ko, agpapada tayo amin. Iso ano anya tanda kanyak. Ikan kayo mat. Kasta ti agkakapsat. Agbibinadang. Agbibinningay. Naimbag nga oras, Mau. Ada ni nanang, Mau. Ay, adda, asino da ka di? Adda ka di ibagayo ka ni nanang ko? Ada ko maaring. Oo, ada ka magkaya man, Hildo. Sumrag ka. Ala, sumrag ka. Ay, agyaman nag-awi nila, nanay. Ha? Agtugaw ka kuman. Ay, agyaman na maninhani kaw. Ala na, ingka ituloy yung aramidom iti kusina. Wan, nanang. Sapay kumata di naktulok kwen, Hildo. Siya kumala ang ti ayatem. Ikari dahi takeng ka. Si kalati babae itibiyag kaw. Ay ayateng ka unay. Nanang? Oo, anak ko, kunak no nakaturog kan.
Ururayan ka nga minanang. Ay, sigay ta agpakada akong winay. Tanay, makaturturo ganto'y anak mau. Okay nga, Rod. Agannad kay ti panagawid mo, ha? Wan, agan nadak para kang ka. Anak, madlaw na unag ti pampanunutam. Ti ka di may papankinihil to, ti pampanunutam, anak ko. Wananang. Boyfriend nyo ka di day dya lalaki, nanang. Ay, kinapudno na anak ko. Nabayagan akayat ko nga ibagaday taken ka. Ngam nagamakak. Amangan nuguraan nak. Ngam ibaga kun ti agpaysuken ka. Wen, agayan ayat kamin kinihildo anak ko. Anya. Sapay la kumata maawatan nak, anak. Okay ka dilaang ken ka, anak ko. Wano, kagura na kon. Saan, nanang? Oh, apay nga ron nga'y analid ay ka. Numabalin. Uray saan kayo kuman na makiasawa? Bakit kayon? Tawin ko laang ti bumakbakit. Ngam tirik nak, ubing pay. Kaslarik na ti agtawin la iti pa 25 anak ko. Apay, di mo kaya't no makiasawa man din ni nanang mo, apok. Uray saan kuman tabakutan ni nanang lulo. Mayat kit day no makiasawa. Tapno wadan tatang mo. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam si ka, Doro. Nay, apay, di mo kaya't makiayan-ayat man ang anak mo, bakay. Karbangan na matiyagayat ka. Nasayat kit day. Tapno dakan kadwaan na. Bayat ti panagbakit na. Tanay, dandanin nagsenyor. Ay, jak kayat day dya lalaki para iti anak ta. Ububing nga dayo ngam dya anak ta. Sana problema day tabaet ti tawenda. It doesn't matter nga ron. Wala ngam, istambay mo't day dya lalaki. Makasapol to iti trabaho na. Ay, basta man jak. Madlawasadot. Madlawasan nga agtrab-trabaho. Ta nakamanicure kan pedicure. Baka kita amti kasta lalaki. No sumarungkar, agmalmalam ijay anak kauldag. Di ba, apok? Sikat ti makapanagnag kiti dayta. Huwag nga rod, lula. No may ijay balay, maturog tararamidan na. Ilutlutwan mo't ni nanang ay ti kanan na. Nangagmaw. Ay, kit. Madinga road no kasta. Ha? Deket anak tanti mang biyagkan ko na. Naglalaingan na ngay. Uray sanay, no kasta mo laang. Tama nga no malugi pa'y kiday. Jay negusyaw dyan naktaapakanan ni Jay ilay. Nanang, saan ka di pa nga agawid ti boyfriend nyo? Nagadupay mo lang dagiti gargaro na dito'y balay. Agnaeden dito'y balay, anak ko. Kabalaytan. Anya? Ay, saan ka no akayat dalolo kan lula ti boyfriend nyo para kada kayo? Isungarod nga agden na kami latan. Tadi damot kayat nga agkasar kami. Anya? Ni, anda nagsarda nga motorsiklo iti paraangan na na. Ha? Ay, umay ka. Sabten ta ni Tata Mahildo, anak ko. Nairuwar na niya motor. Ha? Nagbiit mo tan, nairuwar mo adakos. Kawin na, ha? Naidawon kumutan, dyan mo ako, ha? Nasayaat nga rod no kasta. At da pagluga na mo na mapanaglako, hindi pa kanam, hanay. Wan nga rod, hani. Naimbag ta na panunot mo dayta. Diakon ag-commute ang mapanagtrabaho. Lay, apay! Talaga nga, wan plano dyan, nobyom amang tulong kan ka dito'y pakanan nyo, Wenilen. Agwa. Agurigur nga ni nanang.
Aha! Agurigor la ka na yunan. Hindi na minsan agurigor manan. Sa ita agurigor. Gurigor na la ka na yunan. Saan nga gimimbag? Ha? Ay na, di mon kaluban to gali jay nobyom. Nakadkadlaw sa dutay jay lalaki. Sinamaw na nako. Ay nananang, saan kumamot aday ta sina-sina ti bagbagayo Agin innayat kami iti nobyok. Iso adida kam kumamot pag sinaon. Maginin nayat nga. Si kalang siguro tagayayat. Ta si kamot amin tagtrabaho. Iso tay tagtagadam. Adda ka dito yung mabamban mo gamang isa sarbiti ka ng nagiti customer. Ngamjay nobyom. Adda lang ijibalayo na kauldag. Nagswerte na dyan lalaki. Nakaminto pa, dadakkel mo kag trabaho kami latang auray lakay kan bakit kamain. Agmula kami latay iti mabalin may nga ilakaw. Ang misungay. Nagdakkelan na karnay ngam sa dumat. Sinaamon day jay. Kasta makanayan. Awan laka, gatatap ka. Nagturugam idirabe ko na. Di ta ka malagay. Hoy! Ang subli ka ditoy! Hildo! Nakamotor man ang apimanaw ni Mang Hildo, nanang. Nagapa kayo manan? Sakit ti ulo day tiya tao. Nanang, kanayon kayon nga agapa. Ala, saan na kami latan apakibiangan anak ko? Baybayan na kami, ta problema mi nga agasawa day toy. Hindi na nang mau. Aday di kusina, aglutluto. Ay, ba man ta dumawat na kiti kwartana? Ha? Awanan ti kwarta. Ken sinublidan di motorsiklo. Tadi mo gayam imbay-bayad dagitin inted ko apagbayad mo kuma. Kwartam kidain. Amok nga do tikita di ba kanam? Takanayo nga do customer mau. Awanan! In market ko. Kaya mo sakit ti matong pa. Ay, di mo kabilang tinak, Mang Hildo. Pada sa makabilang tay darum ka. Ay! Ibagam di tayo namtekan na kiti kwarta? Amok nga turlong na iti bangkaw. Pulak to ba iti balahin ay? Adal na ka Manhildo! No di nakikan iti kwarta, pumanaw ka. Panawang ka. Kaya mau. Pumanaw ka, no pumanaw ka. Kay kayat ko pa'y ano pumanaw kan. Oh, kung kunamladay ta. Kung ipatay mo, no? Mabukaw kiti biyag mau. Idi day ta, ngam saan itan. Ha? Nauma akon iti ugalim. Kanayon nak nga paan. Ken pasaray layat-layatan nak payan. Awanan respetong kanyak. Sadot ka lang arudan. Arte kapay. Isong agsinatalangan. No kasta. Pimanawan jay nobyo ti inam. Apo. Wen lola. Naimbag nga ron ta natauhan mo't lang ni nanang kat sininaan nanday siya lalaki. Ay na. Nagsaya atan nadamag day ta, apo. Anya din nang ikaw. Ay, jay anak ta alakay. Sininaan nanday sa dut anobyo na. Pinapanaw na kanon iji balay da. Aya! Nagsayatan. Ay rambakan tayo dayta na pintas sa damag bakit. Inkamang tilaw iti manok ta partyam. Na, tasyak pa'y tibaw na mat. Si ka na timapan. Kita man no okay matlaan to'y lang ha, kanak ko. Nagpintas kayo matan iti kastasot yun, nanang. Nagsiksi kayo, ah. Thank you, anak ko. Ang papanan nyo, aya. At daimit ko at tao, anak. Ay di kanton aglutlutuan, tamang i-take out to iti kanam. Asino ti imit yo? Ako may sagayam. Owan, gayam. O sige, mapanakunta ni Aldawan, anak ko. Ano kasta? At namanan sa bali ang nobyo yo? Wan, anak ko. Ang, apay, di mo ka di kayat no bilang tamakinobyo wan no makiasawa akmanan, anak ko. Nanang, saan kaya parparitan nga agragsak? Ngam no siya klamay sa.
Uray husto ko man. Tadyak kaya ta maulit tinapasaran nyo iti kalabos, nanang. Nakatumpong kayo iti sadut ken artek anobyo iti napalabas. Nagin sisingput la iti damo day di amang Hildo. Ngimiti agangay, nagalas magkayam taramid na. Nasingpot tinubyo kita, anak ko. Kat syempre nasingput ano damo. Kasanon no kastumo ila ka ni Mang Hildo day di lalaki. Saan, anak ko? Nasingpot tinubyo kita. Kat maipasiguradok nga awan to Apolos ti pagbabawyak. Numakiasawa ken ko na. Sorry, nanang. Ngamjak kaya ta makiasawa kayo manen. Anya? Pasensya kayo na, ngamibagbagak laang tipod na marikriknak. Jak kayat no kunak, jak kayat. Pinagbigyan kayo ni iti kalabas. Ngamita, syakmat ti pagbigyan nyo, nanang. Nanang, nagsweldo akon. Rumwar tayo ta inti ag dinner itirwar. Nasaya at tada ka, anak ko. Umay ka, adayam amukan ka, anak ko. Ada maghayam sa nga iliyo. Naimbag nga oras mo, balahasan ka. Ay, kastamat kada kayo, tata. Anak, iso ni Andring, ti ibagbagak anobyo. Taga kabangibang nga ili. Ay, nice meeting you, Jelina. Excuse me, di na karakupan ta saan kayo nga amam mo, tata. I'm sorry. Naibaga ko ni iti inak ti pangadang ko. Diyak kaya ta makiasawa ni nanang ko. Iso ano mabalin, pumanaw kayon. Diyak kaya ta makita ti kadat lalaki dito balay. Anak, anya ka kadi. Respetom ko man ni tatam nga Andring. Nakababain ti kastangar aramidem. Ay, awan bibiyang ko na mabainan wala niya. Basta lading itak. Ngam talaga diyak kaya tararamidan nyo. Pangaasi yu man. Agnakam kayo, nanang. Mangibabain ka mo't Jelina. Makitam, pimanawon ni Andring. Kat madlaw anabainan gapo iti imbagam. Awan bibiyang ko. Nasayaat mo't no nabainan. Tapno saanan nga agsubli dito eh. Nasingpot ni tatam nga Andring, anak ko. Anyat di mo pangayatan kan kwa na aya. Iso nga rod alakay ti pinili. Tabarang kayat mo mata na para kanyak. Ta idi ubing tinakirelasyonak. Di mo kayat. Sa itatalakay, di mo manan kayat. Anyat kayat mo aya. Awan ti kayat ko, nanang. Tadyak nga rod kayatin na makiasawa kayo. Ta bakit kayon? Bakit ka laa bakit kanyak? Kat imbagak lang nga rodan nga ubing tirik na. Ay, Apay aya aparitan nak nga agragsa kanak ko. Apay adinak maawatan. pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Basta'y laban ko ti ayat ko kini Andreng. Makamo kaya? No ipilit yu ti kayat yo, agtalawa. Anya? Diyak kayat ngagtalaw ti anak ko Andreng hani. Patpatgag ti anak ko. Kasano nga rod ngay. Di nakmet kayat aparaking ka. No di anak mo ti Pilyam, awan maaramidak hanay. Kabalak ti agsakripisyaw nga oray na sakit para kanyak. Ay aten ka Andreng. Iso adyak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Ay nga rod taramidin tangay. Adda na panunot ko awagas. Tapno maawat na ka ti anak ko anubyo. Ay nga ngay day tahanay. Ibagata si katipudno nga amana. Anya! Nani, ngamin, di na nakitkita Apolos ti amana. Nga ultimo ladawan. Kadyang impakpakita kenkwana. Mamati nga ta. Pamatsinta ahani. Ape nga da kayo manan diti balay, tata. Di matimbagak ka di kayo no umumay dito eh. Ay, kwa balasang kaw. Ay, winilin hanay. Sikan timang ibaga. Sikan ahani. Sikan na? Kuha anak ko. Adday pudnumikin ka kini Andring. Kat sapay la kuma, tadi ka makmakla at anak ko. Ha? Ipudno yung nga? Kuha ngamin. Sorry, no italaang nga ibagak da ito kan ka. Kuha ngamin. Ni Andring. Kat iso ti pudno nga amaham. Anya? Ay, agtala kayo man. Sana tilay bagbagayo.
Kanayon yung ibaga ti amak ti karuprupak. Ngam sa anak matatami. Ha? Kan natangos ti agong ko sa nalugpak. Kan kunayon na po daw ti amak. Kwa. Siyempre, ngimisitin talim akayan. Kan agbaliw tila nga no bumakatwan no lumakayan ti tao. Kan kunayo pa yan natayag ti amak. Iso ang natayag akmat. Apay nga ro dakas na ti height na ngay. Grabe ka mo ta babae. Nauyaw ka unay. Ha? Agul-uli makalang. Palpaliwak ti style mo. Si ka babae. Ha? Kung namilya na pintas ka may. Andre. Ay na, no di na kaya't para itinam sandaing. Basta di ka kumamit aguyaw Ni, sa anak mga aguy-uyaw. Ibagbagak lang tagpaiso. No di na kaya't ngagbalin na may kadwa nga ma'am. Nakarkaro pa, adi ka kaya't ngagbalin na syuman. Di ka kayaw. Ay, Andring! Papanamon ngay! Mabitlaan! Yahaw! Agsinatan! Dak kaya't tikas na klase ti syuman, ha? Ay na. Nagbastusan alakay. Imbalibag na pa'y tiridaw. Awan babain na. Awanan. Nagpasugnodan ni tatam nga Andring. Nangagyumot di imbagaan na nanang. Agsina kayo kanon. Di yun ikamat ibagayo kan kwa na. Nagalas ti ugali na. Makita yo? Nabiit kayo pa'y laangam kas jayan timpakita na kada kayo. Iso alipatan yun dayjay. Ibagbagayo pa yan nga amak nga uray saan mat. Kan liklikan yun ti maki-boyfriend. Adaak matakad kadwayo di ti balay. Uray saan kayo ngagtrabaho. Ipaay ko amin ang kasapulan nyo. Anya pilat sapulan nyo aya. Ala, wano nanak ko. Saanon? Jakon maki-boyfriend. Jakon mapanijay parlor. Tapno saan akon apumintas. Katawanan ti agaram kanya, kanak ko. Manang Biyana! Manipod man nga rod ka ni Kabsat Flora sa napud no anagan, tintay drama, kastoy ti konana. Dear Manang Biyanang, may papan kadananang kantatang ko ti kayat ko pa'y drama. Bakit kan lakaydan, kat adon ti rikrik na anday ti bagbagida. Adon ti saksakitan da. Ngam ti kasuron ko, imbes nga agas ti gatangan da, saan tajay kat pagpapintas, kan pagpagwapo da ti unan da. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Danuman, Flora. Mabit lang, nanang. Adoy, ala, uminom kayon. Inday pa check upin at tani nakaroon ta uyak yun. Ay, check up. Gastos lang dayta. Kasano nga ron nga agimbag kayo nga, no di kag pa check up. Flora, mangipaborak kanto man iti oregano. Tayo sutino mag. May sa kayo mo. Agpada kayo nga umanuyag ni nanang. Hintay pa doktor, kuyogang kayo. Iyag mo ti pagpadoktor ka na siya akong timapan. Uray siyak. Itad mo ti pagpadoktor ko ta siyak ti mapaan. Tanay, at dapay trabahom, Flora. Kabalan nyo ay nga uray da kayo latmapan? Wan, naitalaga ya. Napigsaak mat nga oray adu tirik-rik na. Uray siyak. Makawayasak. Mala, agkuyog kay nga rodan na mapanagpa-check up. Tapno dya ako naglangan iti trabaho. Agsinata dito'y plaza, Cardo. Mapan kan iti papanam, tamapanak meten iti papanak. Wan, susima. Ayan tayo kwartak ngay. Aday ta, ginudwak tinted ni Flora apagpa-check up ta. Adun sabat kan ka. Saan? Sag 3,000 pesos ta. 6,000 jay inted na. Alang araw. Kahit anya nga oras sa malpas ka, ta agkuyog tamit lang agaway, tapno sana makadlaw jay anak ta. Agtek sakto, wano awagan kanto no dandani ak agawi dun. Sige nga raw. Kahit papanam nga rodan ba kahit Inakpay agpakukuken agpakulot. Sa aktumapan agpa-facial numalpas. Si Kangay. inakpat agpaputis pa, kan agpamasahay. Nay, Karto di kag bababae. Amangan no adda chicks mo ijay massage parlor. Tapay akanayon ka mapan ijay.
Diyos nga magpagamay. Dapat lang mangayat kanyak-ayak at lakayaan na kaon. Malaki tayong mapantan. Agsina dito yan. Awan trabaho mi ta, Flora. Adda lakay, rumwara kon. Agkuyog ta nga rin. Ta mapanak mo tan itayang tinegosyo ta. Aywan. Di mat ko naman na nagpa-check up na ng kantata. Wan, nasapa darim war. Binaon ko idama pa nagpa-check up, tanay umanuyok damutan. Di damat inala nagitay card iti clinic. Anya, kaimbagak mga laan na dagijay. Ang mga no sa bali man na doktor, ti papananda. Sa bagay, ibagadan nalipatan da. Sana balit dama record da iji clinic ti Dr. Dan. Inton maminsan, kuyugam ida no kas di mapandag pa-check up. Tanay, kasla sa ang damat nga agim-imbag. Ay, nairanama nga ron nga da trabaho klakay. Kuyugak to idan ano follow-up check-up damanan. Nakabaybayag kamutin. Itayak pa'y nga gururay dito'y paradaan. Nagkapuam ayan. Napanak nagbiro kiti sapatos kao. Kahit adda nagatang ma. Ada, wag-wag ngam original. Nalakapay. Usarag taw amapan makidaya inton bigat. Inton maminsanan agumatangak iti sandal ko. Ta inununak pa'y tirupak. Kan gimatangak iti pagpapintas ko. Ala, agawid tangarunan kanay, malumag. Oh, ayan ti aga sa ginatang yung ay. Adda ijay bag ko. Orasyak, adamot ijay bagkaw. Nagtumarak pa yun Kahit anyat ko na ti doktor kada kayo. Katagagas kami Tumaran mi kano dagiti agas may. Para uyok mo di inresita ng agas. Nan, kita akman ti aga. Ay, inakman pa'y agsiar. Anay nagsakit mo tanti tiyan ka. Inak man nagdigaw ta ni, dagaangan nak. Oh, ina, nagpunal. Aguray ka. Nagpakulot sama ni nanang. Nagpapukis mo ni tatang. Ay, di magasda siguro iti parlo. Ay, tumanaul man ang dananang kantatang lakay. Kanayon damat nga agpa-doktor. Gamapay nga taadi damat laging bagan, bakit? Ay, huwag nga rod Kan awan nadlaw mo kadananang kantatang. Apay, Kakulkulot ni nanang, kan kapukpukis manan ni tatang. Papukis a papukis, linawas nga agpapukis. Mabilbilang lang aro jibok dan, papukisan na pailaan. akabaybay ama. Anda siguro sobra itintad ko akwarta kadakwada. Ay na, ibagam ka ni nanang, ta saan pa lang agpakpakulot ta umanuyag. Nabangsit ka agas na ikabkabil na itibok na. Agpaimpagpay Nantay nakman kita nida. Ang mga nun nalipatan da tinagtumar iti agas da. Awanan naibusan tay agas ko. Uray siyak, naibusan, Flora. Anya, manulang aldawan nagtumar kayo na ibusan. Kati sumat latiin ta di doktor may. Wen, Flora. Ay, jak kayatin ti agagas. Nagpait, nagrigat at ilmunon. Kasla maisalat iti karabukob ko. Nagdadakkel nga agas. Uray siyak. Gusto na ikayo na natumarakaw. Nan, kita akman tabagyo. Nangikan iti agas yun nanang, tatang. Awanan, imbasura ko. Uray siyak, imbasurak mo tayo. Nanang, agreeing kayon, mangantayon, aldawan. Ni, naimas pa'y malaturog ni nanang. Ni, anya dagito, anda dito rabaw ti lamiseta da. One set mo ta beauty product. Adda sabon na, toner, pang night cream kan sunblock. Tay mo nalatak kan nangina branda itoy. No kasta? Agus usar ni nanang iti kastoy? Ne, nangalanda nga iti gatang da. Kat saan madimawat kanya? Aldaw mo gaya mo. Nasayata na ka rin kayo nanang.
Da kayo tagus usar ka dagito ya pagpapintas? Ha? Ay, uwan anak ko. Apay aya. Nagnina mo dagitoy. Wan ngam epektibo mo. Kita tirupak. Kaririing ko pa'y laang ngam mayat lata tirupak. Natural beauty. Ah, Adoon na yun ti sakit ko. Iso ang masapul nga agpapintasak iti husto, Flora. anya? Agpaagas kayo Saan nga agpapintas? Ay na, uray agas ka nga agas. No talaga akadeng mo, awan mabali na nako. Anya? Diyak kaya't timatay alos siyang. Iso ang masapul nga agpapintasak. Tapno na pintasak to nga ilungon nyo inton matay ako. Naimbag nga orasyon nanang. Agmano kumusta kayon? Naimbag man tapi masyar ka mi anak ko. Ay na, kailiw ka na anak ko. Nay, agmay-may sakamot. Yan ti asawam, kandagiti anak mo nga ay. Jak ingkuyog ida, tada klase da. Kanadamot trabaho di manugang nyo. Kumusta kayon? Ay na, nagsakit ti saka kanak ko. Anya, apay? Simron sa mo ti arthritis ko anak ko. Awan ikaatang ko iti agas ko. Sige, taikan kayo iti igatang nyo iti agas yun, nanang. Isungay mayak, taumay kayo ikan iti allowance yun. Ay na, agyaman na kanak ko. Ay, ami anak ko. Ay, agyaman naktapi masyar ka. Ay na, nasakit ti matak. Nakapsutsan jay antiparak. Masapol ang masukatan, anak ko. Sige, taikan kayo mo't iti kwartayo, tatang. Tapno adda igatang nyo iti eyeglass nyo. Buwan man talay, kababain mo't ka ni Flora akamsat mo. No iso akanayon ti pagdawatan may. Kan kasla umimimot mo't tunday kamsat mo. Anya? Wen, agpayso timbaga ni tatang mo anak ko. Saanen akas ide, akanayon na kami nga ikan iti kwarta. Iso anay nayo naman ti itad mo kada kami anak ko. Ay na, ay unayin ayada ito'y amarikrik na hay. Ni, ape atap-tap payaan nyo taulo yo. Nakarupangat kayo mat. Nasakit taulo yo. Saan nga maulawak? Anya? Kapapanan nyo nga rod nga, ape nakarubwat kayo. Wen tainak ko mga rodag pa-check up. Sarak tay intadje kabsat mo ako arta. Ala nga rod, kuyugan kayo, tawan trabaho kita. Ay alaman nga rod. Ala, ingka mga yabon iti pagluganan ta, Flora. Anay ka, ay ulay mo't tan talimtagmanan ti sakak. Nay, apa yan tatang? Limtengar man ang sa kakulyaw. Agagas kayo Awan agas yun Kadagsaw kayo mo. Agas. Makaumadang-dang na itang agas. Ha? Kuyugan nakman kit na ijay plaza. Mapan kayo iti doktor? Ay, di kayo pala nakigidan itay kadananang. Kinuyog ni Flora ni nanang iti klinik. Basta kuyugan nak, tasabali mo't ti papanak. Ha? Papanan nyo ngay. Sapay adda kumapapanak kita. Sige, ilagas kayo ni ti papanan nyo. Tamakikuyog kay tol kada Flora kan nanang agawid. Nanang, anyat ko tayo ditoy. Saan mo tatay klinik ti doktor yu daytoy? Wen, tagpa-facial Kan ipatrim ko tiki, day ko tapi muskul manen. Ni, kunak man nagpa-check up kayo. Ay saan? Check up dita nga. Ay makauma day ta check up. Allergic tilapayag ko day ta balikas. Isunto mo la amatay da tao. Iso nga agpapintas tayo ki day. Bakit ako nanako? Umadanin ti apit ko. Iso nga agpapintasak. Agpaubi nga. Agpapudaw, kanaminan. Padasag pa'y muti agbalin anapintas sakbay amatayak. Ay na, maminsantay lang agbyag dito'y lupong.
Iso nga enjoyin tayo, anak ko. Nanang, Diyak kayat nga uyawin dakto dagiti mang tanaw iti bangkay ko numataya. Nagalasmet da ito anatayin, nukuladan to nga eh. anya? Nalakaya ti mauyaw, isungag papintasak iti husto. Tapno presentable ti rupa, inton mailungunak. No kasta, saan ang nagpa-check up ni Nanang? Bakit? Saan? Napan ka nagpapintasan. Agungat-mat no ibagak nga agpa-check up. Ore ni Tatang, idindagas ko iti kunana apapanan na. Jimmat dyan ang indagasakin ko na. Anya? Anyat ko na kano jay ngay. Kat agjim Kuna nang agsaksakit ti saka na. kasla saan mo tan ngagpilpilay, di simra ka jay. Simmaram tamad. Aya? Kitam ka dito'y muscle ka, susima. Di makil dan na Nay, ayun. Pimandisal mo tundagita masal mo. No kasta, napan ka manan nagpadakkel iti masal. Wag, arigat no maliwayak day ta. Taag loy-loy ti kudil ko no jak minti na rin. Napanak mo't nagpa-facial. Kita umot to'y rupak anay. Nagkinay saan ka de. Uming impis mo tarupa maun. Katun ay aywan agayam. Di Domingo ti pa nagpa-facial ko. Kahit kumustan jay agsaksakit at salmaw. Ay, isulat ta. Nasakit lata. Kun pasaray maulawak. Ipankunsan at talaga. Oray sak nga raw. Pasaray agulawak mutag. Oray ko man aggidan ta amatay tapno aggidan ta mut amay tabaw. Wan ko mga road. Kano agiddan ta amatay. Ti kayat ko, duwata nga agidda iti may salungon. Tay good for to ti alaan da alungon ta. Ada nga tayo good for to alungan bakat. Kat agparamid dan tuwa. Ipasadya ta. Ay, no apay mo't nga may namatay ti taawan niya. Wan nga rod ngam saan abalin Tinapatag kat gwapo ka. Kan napintasak no matay ta. Nanang, ayan nyo. Nanang, Nay, manangami. Sika magayam. Wan Flora. Ni, nakaturog magayam ni Nanang dito'y silid na. Wen, naiturog na ti pa nagbuybuya na iti cellphone itay. Ay, una yun. Nagpintas mo ni Nanang ang nakaturugan. Ay na, kasta ti kayat na. Uray maturog masapul ka nung ag-makeup. Taamangan numatay abigla, kunana. Anya, nagpuskol ta lipstick na. Naglabasit ta bibig na kan pingping na. Agraman kalub ti mata na. Ren. Nakaritos pa'y Kan kita am tabado na ni Ay na, kaslamot bado ti agninang tabadonan. Nagado asilap-silap na. Kan nakakwentas pa'y itinagdakkel. Nakarilupay Kan sing-sing. Kumpleto ta alahas na. Una yan, ultimo pan naturog da, i-make upan da. Kasta nga rod ti kaya na. Taamangan ka no saan na makariing. Kati kaya na napinta sa matay. Anyan, kat ni tatangay. Nakaturog mo lang dita sofa na Abay, di mo nakita Nakakupyur mo lang. Ayun, jak napansin. Nakasiklig mo ngamin, iso ajak nadlaw. Nakakurbata ang nakaturog, kan nakapumada. Naka-foundation pa'y katarupa na nakabangbang lupay. Ay, una yan ngay. Agkabaw samot ten dagiti dadakkel ta kabagis. Ay, diyan mo Wan siguro Mangrugrugi siguro, ti pa nagkabaw da. Nakapsuta. Bumangon kayo, tamangan kayo, Nanang. Inyo nagkundito iti kaninyo. Hada ka magayam, ame. Una, taimbaga ni Flora, masakit kayo kini tatang. Ay, ipanminsan anak ko.
Bumangon kayo, kitdit namangan kayo. Siyak ti mga sikaso kada kayo, tawan ti kabsat ko, na panagtrabaho. Ajak makapangaan. Natamnay ti panagraman ko. Alaam man kit di ta make up kit ko. Lukatam ta iruar mo ti lipstick kan make up ko. Ha? Make up anak. Nalipatak ti nag-make up idirabi eh. Alaan, kan lipstick anak. Tamaulaw ka bumangon. Ay na, mangan kay kit din, taag tumar kayo iti agas yo. Make up anak pay. Bye-bye am taagas-agas dita. Ah, ni tatang, mabit na ang tayo nakitaan nanang. Diyak kaya ti mapanay sa ospital. No matayak lang. Maklon ko palubos akong to'y bagit amatay. No talaga akadeng kon anak ka. Tamapan tayo iti ospital. Saan anatang kanti ulo yo, tatang? Manang, apa yun? Ay na, masaya at tadakan ading ko. Maululaw da nanang kan tatang. Iso ako na, ipantalaangan ida iti ospital ading ko. Agkakanat mo tanti sakit da nanang kan tatang. Wen nga rod, iso ang masapol ang maasikaso daan na imbag. Di tapay la itulok arumar da iti balay. Wen pagsaggay-saan tapay la idaatan eh. Agpada tamot abisi no daduma manang. Wen, alaak ni tatang iti balay. Tasikamot ti mga sikaso kin ni nanang. Pinagsaggay-saan mi nga ro diti kabsat ko dagiti dadakkel mi. No dagiti hilig da ited milatta. Ngamkit di saan mi ida na pinalubusan arimwar. Tapno mabantayan mi ida anaimbag. Kat naayat unay ti Diyos takalpasan ti panagagasda nagimbag damitlaeng. Kat kanayon mi nga ipalagip kadakwada at isalon at dati umuna nga asikaswanda. Alakastan, tuyagayim mo, Flora. Alaga gayam, ditan tinagpatingkaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biana! Musical scoring, Eli Palacio. Inyornos parity script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan kada kayo amin. Niya po Diyos, timang tarabay kan mang bendisyon, iti tunggal maysa. Kat manan, naragsak kabaruatawan tayo amin ngawan labas. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kapadasan man nga rod ni Kabsat Barney sa napud no nagan, tintay drama kastiti ko nana. Dear manang biyanang, may saa kabalo kat adamay sa nga anak mi iti dayda asawak, kat iso tinagbali na kadkadwak idipin mo sayan. Rogyak man nga rod, ti agsalaysa. Onya, nakadalos ka na nakaw. Wan tatang, nalabak pa yun dagiti kurtina. Asayahan nga raw dalak, tapno nadalos to'y balay. Asino nga min ayat ti ibagbagayo asa nga iliw? Secret nga ron pala nga nakaw. Ha? Nagadunga mo yo. Ay, Ward, adto ti kwarta. Inka gumatang iti merienda kan na imasa si daon. Tapno adda ipasango tayo iti sanga elita. O sige tatang. Kay masam tiyang lutaw sa laing. Tay naksabtunan ninton madamdama tay ibagbagak abisita. Adda kami nanakaw. Kadwak na espesyal asa nga ilita. Ha? Naimbag nga oras mo, Saling. Kastamat. Saling anakaw, agmano ka ka ni Glory. Ni, aping agmano akin ko na. Ubing ngam siyak, agmano ak. Una, tay sutag balinto amay kadwa nga inam. Anya! Nobiyak ni Glory anakaw. Sapay lang kumata, magustom ni Glory para kanyak. Sige. Ingkay manganan, tadapay papanak. Nay, papanam nga eh. Di tabalay daan timiling. Adamapan ko alaan. Ernie Labs, di naksamot kayat di anak mo aparakan ka. Anya ko maita. Iso ayat yung mga sawa. Sakmat. Labs, Di kagdanang labs.
na awan makalapod iti inayat ta. Ilaban ta ti ayan-ayat ta. Glory, my loves. Nay, apay ngagluluwa ka nga imay dito'y balay. Saling ka anakan. Auntie, ni Tatang, nagisangpot iti babae, ijay balay. Anya, babae. Wan, asawaan na ka no. Anya, nay, kunak man no saanan ang mga asawa. Kastamot niya mo ko, ngam nagisangpot mo iti babae. Ingkay manungtan, ingkay bagbagaan, auntie. Ay, anya nga rod, no talaga akayat na pa iti mga asawa. Awan mabalinta ka anakan. Basta ingkay bagbagaan, pangasiyo, auntie. Nasakitin akam di anak mo kabagis. Gapo iti panangisangpot mo iti nubyam dito'y balayaw. Nabigla lang na jay. Ngampat siya ka maawatan naktumot lang. Nagubing magayam tinubyam kabagis. Uy, kabagais. Kahit 18 na laang. Kalkalpas ti dibunay, di na panabulan. Anya, ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasang. Una, man-mano te kastoy kabagais. Senior citizen, makaasawa iti sweet 18. Ay, ala, sapay la ko mga rod, tadi na kanto panawan. Tani, nagubing unay mo ti pinilim nga asawaan. Di ka madanagan kabagais. Tamarik nakmod nga ayayatan nak ni Glory. Di nakto-panawan day jay. Mga nen, saling. Nakaluton ni nanang mo ang Glory. Nanang nga, di kay lagbay na mangibagay ti kasta. Legit, agpay sumay na nanang munton ni Glory. Ta ikasar ko ni Timabieg. Di kay lagbayin. Laklakayan kayon ng mga sawa kayo iti nakaububing. Apay aya, di mo kayat ang mga sawaak. Apay, di mo kayat nga agragsakak. Kung kasanaw no makiasawa kanto, ipanaw na kanto ti asawam ni Tibalay. O sinunto ay ti karkadwak no jak mga asawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manen? Basta saan kumamot nga ububing ng siyak Awan mo't dakos na. No mabain ka ang mga awag itinanang. Ayos lang mo. Uray awagam latan ay tinagan na. Ay, basta jak kayat deja para kada kayo. Sumapul kayo iti sa bali. Tay bakbakit mo't angam siyak ti pilyan nyo. Ni Glory ti ay ayatag. Isulang ti asawaag. Awan innubingan kan linnakayan kan niayat. Basta gin inayat kami, period. Kasto'y tirumbang ka dagitoy. Dito'y tirumbang ayan da. Ah? Apay nga inwar mo matkandag iti gamit ko, saling. Ay, di nakman birbir nga san latan. Iniinaw na akngam si ka, Glory. Ha? Saan nagaputain sangput na kanti amak dito'y balay kat kunamlan asino kamut na namang birbir nga sa kanyak. Apay nga rod nga inwar mo dagiti gamit ko, manang saling. Awan nga rod space ditaw nag. Mabasaan no agtudo, manang. Sapay awan linong na dito, Irwar. No di mo kaya mabasa dagiti gamit mo, diyawid mo balay yo. Ha? Talaga, di na kaya ti anak mo ngagbalin nga asawa ang Barney Loves. Bayam takasaritak daw. No kasapulan nga untak, aramiday. Sukat ti mapatpatulukan. Siyak ti boss, iti dahi ti abalay. Loves. Ala, dito'y kalang silid na mapanak man iti ayan na. Saling, sana nasaya at tikas na nga aramidam. Ala, yunag mo na kita inwar mo ang gamit ni Glory. Ita niya aga po. Sali-sali lang ditaw nag. Nagadumo nga mintinalan na gamit nan. Kunamulan kagawaan ti sa nga pula taon. Yag mo na kita kunak, di nakpagpungtutan. Dayta tin suro-suro dayja babae kada kayo. Manipod dimteng dayta babae di balay. Kanayon da kun nga ungtan. Di da pa'y kikanan iti kwartayo. Dayja babae di meran-rano di pensyon nyo. Saan nakabasta agungot na awan rason? Napatpatagkit ti dayja babae ang siyak nga anak yo. Ang talawak langan. Anya?
Ay na, saan aka anakan? Di ka agtalaw. Saan anasaya at day nga ibagbagam? Kun kunakla ang matkit di dejanti. Tawan matla ang tamo kapapanan. Bareng kunak no sinaanan ni tatang deja glory may bagak tikas jay. Ngam saan matlat ta? Baybay am nga minhun. Tagdenden natan. Agkasarda ka nun iti mabiit kuna ni tatang mo. Wen nga rod. Amok di pensyon ni tatang tikinayat tay ja babae. Jakpat yun ngay ayatan na. Saleng. Iso ngay pamuspusak man ti panagsina da. Jak ipalubos ng agkasarda. Iso agbiro kak man iti bakit. Ah, bakit nga? Bakit amang pikot ka ni tatang? Anya? Ay, nagloko kan siya ling. Tila ibagbagamad. Di naktupay inaram ni tatang mo, idi ka ubingam mi pailan. Itanto lakit din na bakita kaon. Iso nga ron apikutan nyo, nana. Gargarian nyo no iso. Apay, di yu kayat ada kayon to ti mayranod iti pensyon na, no agasawa kayon ton. Tila'y magbagam mga ubing mat. Ay napasinsya ka na. Ngamjak maramid day ta. Iso nga ron na nagbakbakit ako na balasang. Tajak amot ti mang pikaut. Kasta ka ti bagam kanya kon. Nagloko kan. Ay, sapay umadanin ti kasarda. Jak kayat nga kasarda, nana. Ay na, di ka labaybayan jay amam. Mayat kit di atap na dan tukad-kadwana. Into nasawaan dakan. Jak makiasawa, nana. Nga ta. Di mo may bagat ti kasta. Ta sana mapakpakadaan ti panangasawa. Ay, jak mo't paritan ang mga asawa ni tatang kuket, nana. Basta saan kumamat ajay 18 years old, ha? Anya mo, day ngay. Ubing ngam siyak tagbali na may kadwa nga inak. Nagalas na kita, ay. Umay na karukudan no madamdama sa ling. Sa di ka pumampanaw, Ni, apero ko dandak. rukudan na ti size ti sikat mo. Kan amin ay. Daitan dan tayo sa rin yung nga abay inton kasarmay. Anya, no kasta. Talagang ikasar yun day ja babae, tatang? Katwan tanay, agdandan na kami. Abay kayon to inton kasarmay. Manjak, makaabay. Apay aya, kasta ka anak ko. Aklunam ka din ni Glory amay kadwa nga inam. Nasingpet mat ka asawak. Awan mo't madeng aramidin na ka. Nagubing nga ron unay para kada kayo. Kaslapo ko yun. Oray man. Awan bibiyang ko. Agin inayat kami nga ron. No ba tuluyan nyo ti kasar? Agtalawak. Anya, Sana ka mang rabrabak. Aramidik timbagak tatang. Iso ano diyo kayat nga agtalawak. Sinaan yun day ja babae. Sumimngutan sa leeng. Apay, di ka pa'y agawid ka anakan. Jak kayat agawid anti. Jak kayat na makita ti panagrup-rupan dagijay duway ja balay. Makapadurmo nakit kitaan ti style da. Agasam, agsinsin naklut dakit din. Kat gagangay na tagin inayat da ka nga road. Sanda mga bagay. Ay na, umadanin ti kasarda. Iso nga aklo namun ti amin. No talaga mula na patag ti amamkan ka, maawatam ko makaanakan. Mangibabay ni tatang. Agasam mo day tangay. Itikas dya kalakay na. Ubinta sawaon na. Tilagbain. Awan mo't tinakababain dita. Awan mo't daldala pusan da sa bali a tao. Katsyak ngay adaldala pusan da. Tasyak ti mapapiktaran nanti. Mala, baybay amon ti amam iti kayat na nga aramiten kunakbet. Suportaram latan iti kayat na nga aramiten. Tapakaragsakan na dayjay kaanakan. Nay, papa naman akaw. Nakabagkamay.
Nagdakkel pa'y tabag mo. Inakagsapol iti kakampik. Ha? Apay ayakas tati ibagbaga manakaw. Di nakadi pala maawatan. Kat nalpasan ti kasarmi ka ni Glory. Inak pala iliw-liwag ti sakit tinakam ko. Tawan mo't dengdenggan nyo. Tilatan kay kayat yu tararamidan nyo. Ala, pasensya ka lang kung mananak ko. Ay ayatek mo't ngamin ni Glory. Agin inayat kami. Di yu pa ikan iti importansya matiriknak. Sige, mapanakaon. Papanam abandangay. Anya lugar. Aking balay. Basta, mamuan yung tumo lang. Sige, mapanakaon. Awan manan ni Saling dito'y balay, Labs. Wan nga ron. Malipod nalpas ti kasarta. Marmara po kawan na diyang anak ko. Makonkonsen siya akpay kit din no daduma, Labs. Agrebrebel din samot siya anak mo, gapo kanya. Andan nakam ni Saling. Amunan tinasaya at kan saan. Kanayon ko matabagbagaan ngam awan mo't dengdenggan na. Labs. Agawid tulat taladya inton makaamiris, Labs. Patsik ang maawat na kantumot laeng amay kadwa nga inana. No kasta, saadan anagaw awid ni Saleng kabagays. Saan nga rudan ka bagis? Makapadanag mo't na dya ka anakam. Di pa'y umawag mo no ag-text la kumamay. Ayan na kanungay. Diyak nga rin amaw ka bagis. Iso madana ka nak. Wano, aday ti balay dagiti gagayim na. Diyak mo ka bagis. Mala, bay ang tasyak tuman timang kontakken ko na. Uwan man ka bagis, pang-aasim. Ay, talaga nasakit tinakam na iti panangasawam manun kabagis. Iso akas jay ti jarjay anak mo. Uwan nga rin. Ang manyat mabalin ko ngay. Nangrunak at nalpasan ti kasarmi ka ni ipag mo. Di nakmat ngamin maawatan jay ka anakam. Kanayon kumangarod abagbagaan iti. Nga aklunan nanti amin. Ngam talagan saan nasakit tinakam na kabagay. Ti anak ko ti umawag. Hello, Saling. Naimbag man, timawag ka. Ayan mo. Apayan di ka matla agawid ay. Agawid kami inton bigat, tatang. Ha? Agawid kayo? Ne? Sino ti kadwam nga agawid ngay anak ka? Kadwak tinobyok, tatang, ni Maxwell. Ha? Nukasta? Adan nobyom? Sino nga dito ang Maxwell? Yan amok to kada kayo, tatang. Sige nga ron. Urayag ti panagawid yaw. Aday ta, nakaluto ako, Labs. Nasayaat mo't Labs. Taon daw e kanon da Saling kan tinobyo na. Nagamamuan da nga tangay itinobyo na. Jak amo Mamuan to no sumangpet da, Labs. Tatang, ada kamin. Agdadan, Labs. Sige, aggaukan, Labs. Tenaklo katang tiridam. Tatang, iso ti ibagbaga ka nobyok ni Maxwell. Agmano tatang? Tatang ko na ako na. Ditang tumat latlong pal na tatang. Iso ngayong kuyog kundi ti bala ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayo ti kasarmi, tatang. Ewan tatang, ikasal ko ni Saling ta ay ayat ti anak mo. Agora ka, manutawan mo manong, kan lakay ka ka di abaraw wano balaw. 75 ti taon ka, tatang. Nabayagan abalo ak. Anya, sige, mangantayo pa nga ron. Sa tayo ituloy tag sa sarita no madamdama. Apay nga'y Saling. Laklakay mo't nga adayong umsak jay nobyam. Kanya kumangay. Laklakay kayon tupay nga ada yung ni Glory nga asawa yung. Ha?
Di ka nalapdan idian ng asawa iti ubeng. Iso adidak mga rod pakibyangan itatatang. Ay ayatok tinobyo. Apay, di ka madanagan anak ka. Sigurado masapa ka mabalaw. Ta lakhayan ni Maxwell. Mabiit ti apit na jayon. Ay kaawatak ano mabalo akadagos. Agpada kami lakin ni Gloria ano bilang lang. Masapa kami ang mabalo. Talaklakay kayo mga dayong isaw. Ha? Saan ka kanya napilitan laeng anak kinobyo ti lakay anak ka? Ta kayat mo ti agibalos kanyak. Saan, tatang? Basta'y ayatak tinobyo. Ay, jak mo nga ron maawatan ti bagik. No apay alakay tinakainlabak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay tinakaasawaan na. Gusto niya ibagbagada nga age doesn't matter, tata. Nalpasan ti kasaryo ka ni Maxwell, Saleng. Uwan, tatang. Sapay la kumaa, maawat yun ni Maxwell amanugang. Tainawat kumutan ta asawa yung. Uwan awate ka untay sumot nga ron ti ayatem ako nam. Kay anyat plano yu ita, ta nalpasan ti kasaryo. Iawid na kakadin ni Maxwell iti balayda. Ay, awan balay da, tatang. Agab-abang dala ang iji ili. Ha? Da, kunam. O sino, nagiti kakaduan na? Dagi ja anak na, ha? Makipagnanaid kan kwa na dagi ja anak kan apo ko na. Kat ni Maxwell timang tultulong kadakwada. Awang mga min trabaho da. Anya? Apay, anyat trabaho ni Maxwell? Mekaniko, tata. Tatang, kaduak na giti anak kan apo ka. Ha? Ay, sumar kayo, Maxwell. Nagadumot gayam ting gargarit yung kay May. Ay, wala, pinapanaw na kamay ni Jay pag-abangan may tatang. Ha? Dito kami nagnaid. Nagsaritaan, may butkid din ako ni Saleng, ti may papaniti na ita. Ni Saling paikit di atin ang ibaga. Adito yan balayaw, ti pagnaidan may. Anya? Sige ita, yung nagmipa, nagiti kagawaan may tata. Saleng, apay ngay, adito yung balayan ti pagnaidan da Maxwell nga agama. Inko yung napay nagiti apo ko na. Wala atawang mga rod pag naagdanda. Pinapanaw da idan iti pag-abangan da. Ayan yan. Apay diyo kaya tikadda da dito'y balay? Ha? Pinagnaad yun to, pa'y tasawa yun dito'y. Di pag naadak mo tasawak dito'y. Wen angam nagaduda mo't nga ro na nakaw. Di asawak nga rod ang timabali na pagkamangan da. Awam mo't sa bali amang tulong kadakwada. Anak ko. Di kay kumama agbalin nga unfair Anya kuman agkakabalay tayon. May sa tayo mo na pamilya. Oh, Saleng. Basta dito yan balay ti pagnaadanda. At damot karbo nga kiti dahi ti abalay Iso adida kami kumamot papanawan, tatang. Anya? Awan naramidak no di tinangawat iti pamilya ti manugang ko. Nga midagbaybayag, da kami langin iti asawak ti limasin, pimanaw kami iti balaymi. Kat kalpasan ti dua atawan, pimusa iti manugang ko, kat pimanaw metlaang dagiti anak na iti balaymi. Kat iti pimanaw da, nagsubli kami manan iti asawak iti balaymi, kat kadwami manan ti anak ko. Naklon mata na namin pinsan ti anak ko ti asawak, kat agkaalaan wano agkatsukaran da pa yan. Kat pasaray isudan taguy-kuyo garumwar no kasjay nga adda papananda. Alakastan, tugayem mo, Barney. Alagagayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose, para ti script kaniti drama, tugayem yo, Jenna Almoite.
Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Kapadasan man nga rod ni Kabsat LP dya, san napudno anagan, tintay patangatang ita, kastuti ko nana. Di raman ang biyanang. Nasapa ka na kay asawa, isa nasapa ka na daan iti anak. Ngam nasapa ka na balo, isong agmay-maysa ka ng isakad iti anak ko. Impabantay ko ti anak ko kanina nang ko'y dinagabroda. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nanang, bantayan nyo kumaan na imbag da apo ko tapno saan na may barkada. Flight kun intun maminsan na bigat. Wen, di ka madanagan anak ko. Tano ka sa pulan nga istrikto, tapno saan ang maibarkada. Aramida. Ay nahagyaman anak nanang. Da kayumot lang amin ting mabalin a pangital kakiti anak ko. Jak agtalog ka nagiti dua nga ipag ko, tanabisyo mo nagijay. Ay saan? Di mo ipanti apo kok ijay. Taamangan numaakaran iti kinaampang dagijay a babae. Nabisyo dalang arudan, ampang dapay. Nang alang road, tarugya kong tagimpakin nanang, Basta di hulip-lipatan tibilin ko, Wen ka di, amumot akasla siya kung tiin ati anak mo. Manipod pimusay day di asawam. Iso adi ka madanagan, Elpicha. Takabayatan ti kaadam ijay abroad. Makaadal ti anak mo. Tabantayak anaimbag. Lola, mapana kon iji pagkadalan. Ne, apay di ka uniform. Apay akas tatibadom. Saan na pa nag-uniform ita, Lola? Wunang apay akas tatibadom. Ha? Apay, Lola? Anyat madiditibado? So katamday ta, fitted launay. Kun ababata t-shirt mo, agbado ka iti atidog. Jay maling danday tapatong kun masangwanam. Ala ni Lola, kasto ti uso ita. Uso-uso di nga. Agsukat ka kunanay. Di nakpagpungtutan, Joy. Ala, ingka agsukat. Wan man laangan, Lola. Mapana kon, Lola. Sino katakon jibado? Mabiit lang tala at jay payong itulod kan. Ha? Isaanan? Kabaulak mo ti mapanisi pagadalan nga uri awan kaduwak. Basta itulod ka. Tamangan no at damang sirpat kan kaditadalan. Diyak mo't agpaspasirpat. Amumla ang aya. Awan kastay agsigurado. Sige, intan, apo. Nay, anda ka mat dito'y pagadalan manang maring. Wan, Kiko, taintulod ko jay apo ko. Sika ngay. Intulod ko matlaang di ka anakak manang. Agad nagluganang ngay. Awan, nag-tricycle kami itay. Ag-tricycle manen nga agawid Agbiyahe ka. Wan manang, lumugan ka na at sikan ti pasaheros ko. Sige man nga road, ading Kiko. Ay, intulod mo sa manan jay apo kong amaring. Wan, manong siya no. Tani, balasangan di apo ko. Masapula bantaya. Talaga bantay sarado di apo kong ken ka Una, tapno saan ang maitulad kanyak. Tanay nasapa ak idi anak-anak. Kityak kayat ang maitulad ti apo ko kanyak. Kanuray ni Elpidia nga anak ko. Nasapa mutla anak ki asawa. Imala kanyak ang nasapa anak ki asawa. Kat numabalin, jak kayat ang maitulad ni Joy kanyak. Sa bagay matkit niya, nasaysaya at mudlaig no makaadal pa'y no muna. Un nga road. Ang kaslasan mo nga apo ko ni Joy, taubing ka ang naadaan iti apo ka umaring. Kasla anak mo lang ni Joy. Kasano aya kat nasapa ak nga road anak-anak. Kat nasapa mo't anang asawa ni Elpidia nga anak ko. Sa nabalay ta nakaadal na ta jay anak mo. Nga oray nasapa anak ki asawa marain. Hello, Elpidia! Hello, Nanang. Kumusta kayo ngay? Mayat, anak. Bantay sarado di apo ko kanya. Balay, eskwelaan laang ti ayan na. Ay na, nagsayatan. Masapo lang makaadal dyan anak ko Tayo sakripisyo ti madayo para itinapinta sa masakbayan na. Di yung pagdanagan ti kwartayo. Siyak ti makaamo nanang. Saan kayo magtrabaho?
Tapno mabantayan nyo na imbag ni Joy. Ay katwan na, day talaga yam. Saan a problema, anak ko? Ay, makapasikurmot da ito'y apil-pil. Ni, Lola, ape-apisil-pisilin nyo tachan nyo. Nasakit ka di? Saan? Masikuranak laang tanagdakkel mo't una yun. Awan mo't ngamin aramidak dito'y balay. Iso nga agjimaksa. Ha? Kabailan nyo lagit di, Lola. Kabailak Ubingak pa imot. 48 ko lang. Napigsaak pa'y. Good, da kayo Lola. Nukas di nga itulod na kay Jeskulaan. Ag diretso kayo matin nga ag-gym. Ayun man apok. Isublik man tay sigod apamagik. Lola, mabalinti mapan ije balay da Jonah gayem ko. Ay saan? Anyat ko ijay. Inton adda nagaram kun ka ijay. Ala ni Lola, awan? Adda nga min aramidan mi nga assignment mi. Kat pag tinulungan mi ko mga aramidan. Ay apam ditoy. Iso ti umay ditoy balay. Anya? Ibagam ta iso ti umay ditoy. Di mo ipilit ti kayat mo. Sige nga rod Lola. Kanso katamman tabadom. Makit kita tapusad mo. Anya day tabado. Adda akla ang mat dito'y balay. Uray pay. Basta sukatam day ta. Ay madurmenak amang kitkita iti kastabado. Manang Maray, umay kalumungan na yun. Ay saanan kiko. Agjag-jogging ak ngamin. Hay? Isumot na kaya masumiksiksi ka kanayon, Di nakman mo't bulaan kiko. Malakit din, mapankan. Taituloy kumatan ti agjaging. Sige nga rin, Manang. Di mo unay, Tamangan no agpipilan na itagaram kan ka. Panahon nakit din. Uncle, mapanak man iji balay da Joy. Aramidan mi nga minti homework mi. Di pala isuti umay dito palay. Saan apalubusan ni Lola na, Uncle? Iso asyak ti mapan ijay. Itulod na kanu kuna ni Mami. Sige nga rin, mapantan. Uraya kung di ka anakak Manang Maring. Mabit ka no lang ti aramidon da ka ni Joy. Ay katwan agkapay ka kiko. Adda pandisal ditoy. Impapudot ko ta pandisal. Ay, naimas nga ikapiano na pudot, Manang. Ala, aramidem na tati aramidem. Tagkapiak lang ni ti balkonyo. Awan mo't aramida kon. Tanakalabaak itayan kiko. Kayat mo agsungkata. Adda sungka di taunag. Ha? Wala. No, jak pa'y nalipatan, tiyagsong ka, Manang. Ay katisuro ka ano nalipatam. Nalakalaang mo. Ne, imanay matanda gito'y abadok, Joy. Naipot ididag ito'y kanyak. Ala, kimutong kayo talagan, Lola. Nagseksi kayon. Wan nga rod apok. Nalukluk magak sapayan ngamda kayo. Saan mo't agpadala ang tipamagita. No kasta, umanay mo nga rodan dagiti badom kanya, kapok. Lakit di, Lola. Ay nan, irwar mo man kit di dagitay di mo us-usaran abadom ta ipadas ko. Ha? Kaya't yung usaran dagi jay? Hanging amin na badok. Di umot kaya't nga usarak dagi jay idi? Yag mo ta sayang. Nagngingi na dagijay akaus mo. Sayang no saan ang mausar. Ha? Kaya't yung dagi jay, Lola? Un nga rod. Alan, taipadas ko man. Joy, nagseksi man ni Lolam. Wen sexy talaga ang stricto mo. Wen nga rod, madlaw nga stricto. Ultimo badok, pakibiyangan na. Kandi na kaya't ti katawa. Garampang ka no ti kasta. Anya? Iso asika, numapan ka balay, di ka kumanatawa takagura ni Lolak ti kasta. Wen Joy, ngam kasla balasang manen ni Lolam anya. Kasla teenager matan nga agdala. Jakman amo, tamanipod na ikat jay bilbil na. Kaya't namutin tagbado iti hanging. Iso adagi jay bado ka nakadulin.
isuitan ti mangususar. Hello, Mami! Kumusta kayon ni Lola, anak? Nasayaat mo't, Mami. Istrikto ni Lola. Di nakpalubusan arumwar no saan ko akadua. Pasensya mo ni Lola Muan. Binilin ko ngamin amang bantay kan ka. Wan, Mami! Di mo suksukiran ni Lola Muan? Wan, Mami! Nasaysayaat mo't lang nga no kaduma ka na yun ni Lolam. Tapno mabantayan na ka na imbag. Wan ngumpati kawis ko. Paritan nakpay ngagbado iti uso ita. Siyakla ang ti saan na nakauso kadag iti gagayam ko. Ay na, basta ni Lolam titong palam. Tamo na tinasayaat para kan ka, anak ko. Wan, Mami? Jonah, ibagam ka ni Joy, tadagasan ta idan ijibalay da. Makilugan dan ka data. Sige, Uncle. Sumurot pa nga ni Lola na. Numakilugan ni Joy kadata. Diyakan mo ha. Kat di oray sumurot, nawaya mo ti tricycle. Nay mga oras mo, Maring. Ne, Mang Anton, anyat masapul yo. Umayak ko makikape. No, nakapiyo Damat. Ala, sumra ka. Diyak ko maagpastrak iti lakay. Lalaki dito'y balay. Tababae kami iti apo ko. Ang malaman laangan. Di ka man danagang. Tas anak mo't aman ang gundaway. Mabit lang nga rod, tamang idadangak iti danom. Nagseksi ka matan, Maring. Pimintas ti pamagim Imobing ka. Ay kat agyaman na ka, Manong Anton. Kanayon mo't ngamin ti pa nag-exercise ko. Anda ka di pagpapaubing Maring. Anya mo day tangay bagbagamon, Mang Anton. Kaslamot pagbalinin na kun nga ampang. Saan mo da? Kwa, no, ada pa nakabalin na agaram kumakin ka. Ha? Siya ko nagpalpalikaw pa I love you. Anya? Anyat kat katawaan nyo ijay istor itay, Joy. Ay, kwa Lola. Jane istorya jay may sa akadalak. Apay, nasaya at ayat ikas jay ngar aramidin nyo. Kas kaila agpapansin kung manatawa kayo. Lola, Uray kumaano awan lalaki akadwayo. kaadalan mi dagi jay. Gagayam ko. Uray pay, agpakadisinte ka man si ka, Joy. Diyak kayat nga ulit ang tikas di ajar mo, Kung manatawa ka nga, kas kalanad anuman atukak. Sorry, Lola. Diyak kayat ang makigayom ka iti lalaki. Babae la ang tigayom, Joy. Ni, apay ngay? Basta, diyak kayat tamangan no armenda ka. Ala, saan mo't Lola? Makitak lang at dakakuyog mo lalaki, makangag ka kanyak, Joy. Babae la ang tipakigayomam, nawatam. Wan, Lola. Lola, agpasyar kami man kan ni Jonah. Mapan kami ko may jemol, tada mapan may gatangan. Anyat gatangam, tasyak timapan. Bado, Lola. Di mo di bado akayat ko. Jay hanging manan, jay makitkita ti pusag mo. Ay saanan, nukas jay tumulaang. Apay ngay da kayo, Lola. Usaran niyo mo't dagi jay hanging abado. Naimbagla kanyak at abakot akon. Ngam si kangay, nagubing ka. Inton kinamat da ka dagi jay manang gundaway alalaki. Ha? Ala, kuyugan ka laangan. Masapul nga da kadwayo kini Jonah. Kuyugan ka naman pa ni Jimol, Jonah. Anya, saanan, Uncle? Adamat da Joy kan Lola na akadwa. Basta kuyugan ka, ta sa bali mo't ti pagawidan da. Anya? Aglugan tayo ni ti tricycle. Imbagakon ka ni Mamim. Usarin tayo di tricycle. Joy, napanandalolam kan Uncle ko. Diyak man amo.
Agdadamot la itay ditoy. Agkit-kita da siguro iti gatangan damot na. Ay, simursurot da pa'y lang amin. Mabisina kun. Intay ko mamanganan. Ay, huwin nga rod Pangsapulan ta ngayon kadakwada. Sapay adda dito'y bag ko di cellphone ni Lolak. Nabati ka numit ni Uncle Kiko ti cellphone na igibalay. Ayan dangatan. Ayan ngayon dagi jay adwa Kiko. Ay, nalipatak mo't ngamin nga inala jay cellphone ko itibag ni Joy. Nalipatak ba't nga rin tayo cellphone ko igibalay? Ay, umay ka. Sa pulen ta ida, Kiko. Ni, narabyan kayo na simmang puta, Lola. Napnapanan nyo. Ay, di da kay nabirukan ijay mall. Ala, alas 11 ni Tirabi Nagawid kayo kuman idi saan da kami mabirukan. Malatay nakagdigos. Rabi, nagdigos kayo. Inton bigatan. Itang nga road. Dagaangan nak. Kanabang sitak. Saanak akomportable. Joy, rumwara ka. Ngamne, di ka rumrumwar dito'y balay. Diyak kayat amadamag anagbulakbul ka bayat tikawan ko. Wen, Lola. Ngam papanan nyo manan ngay. Marabyan kayo kadimanan nga agawid. Kanayon kayo matan amarabyan. At dala papanan mi kadagiti ko kumarek. Nay, ulitat Joy Di ka rumrumor dito'y balay. Kundi ka agpastrak iti uray asinaw, naawatam. Wen, Lola. Laglagi pam dagiti bilin ko kun ka. Iso nga is-istriktuan ka, tapara mutlakan ka daita. Bawal ti bulakbol, bawal ti aggarampang, kun kang runaan ti amin, bawal ti maki-boyfriend, nalawag. Wen, Lola. Tata Shano, agistambayak man pa dito'y sango ti istoryo. Tapangururayak ka ni Lola. Apay, napanan ni Lolam. Sumipngutan Diyak nga rodam mo. Mabut-buteng ako ni Jebalay na awan kaduak. Ala agtugaw ka lang dita. Ura ta sa anak pa'y mo tamang rikap. Alas 9 taon no, mangrikapak. Ay, ala nga rod, agyamanak. Kasla ka na yun mo tayo narumor ni Lolam. Apay, adda pa ka kumikuman na. Adan samot business na. Awan mo't, mapanlaglaklakwat sa Kadwa na dagiti pada na matlabab bakit. Takas tamot ti kanayon na nga ibaga kanyak. No damagak ti papanan na. Anya, naibarkadan samot niya apong mon balasang kaw. Baliktad samot yan ti mapaspasamak. Imbes asika nga apo ko ti maibarkada. Saan? Tajay mo't lulan. Uray ko mga rod no agawid dadagos. Ngam saan mo't. Ay, kanayon ang marabyan. Parbangon pa'y kay din no daduman no sumangpet. Anya, ay bakit ngagpuyat-puyat pa lang. Huwag nga rod. Kan nadlaw kaw. Nagbalaw ti panagkaw-kawas ni Lulam. Nasumutan ka nagtikawas ti balasang. Kasla balasang agkaw-kawas. Ay, permi, atata. Atiwan nakpay nga rod nga agpurma. Wala. Ang grabe mo, di style nan ngagbadaw. Wala matla na da pagpapaariman nan. Ha? Ay, pasensya ka niti panagsasaok balasan ko Ay, masaok lang ata, mas daawak nga may. Wen, tata. Adumot lang ti mangibagbaga iti kasta. Kasla ka no balasang. Saan ka no may bagay iti tawon na ti panagkawkawis na.